Selom, man banta kerina, Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna suplemen PA Moria, i bas tanggal 7 seh ku bas tanggal 13 Agustus 2022, alu bahan ogen Perbahanen Rasul 17 ayat 16 seh 21. Temata e me merincuh kami metehsa. Tujunna dua, sada, ngidah maka kalak Aten nggit megi dingen meteh kerna si mbaru. Jadi adi sioge pe kari i bas ogenta enda siidah makana kalak Aten enda ia sangat suka dengan hal-hal yang baru, janah nggit pe ia megiken dingen meteh kerna si mbaru. Jadi, lit keinginen untuk erlajar, ya. Kita pe min bage ka i tengah-tengah kegeluhenta, makana ola min kita alergi dengan hal-hal yang baru. Adi lit umpamana pengajaren si mbaru, perlu nge enda sibegiken, perlu sipelajari, ya. Adi cocok siakap, sesuai ka enda ras ajarenta, ya, perlu kita terima. Tapi adi la cocok ia ras Kata Dibata, ya, enda ola ka si langsung ka sitelan bulat-bulat guna siterapken me bage. Tapi kembali nge ku bas Pustaka Si Badia, adi kin memang pengajaren e la bertentangan ras Kata Dibata, banci ka nge enda siterapken. Tapi adi bertentangan ras Kata Dibata, enda, la perlu siterapken. Si peduaken tujunna gelah Moria nggit erlajar ras nemani bage pe ngawasi anak i bas erlajar. Jadi jenda tanggung jawabta selaku nande. Makana lit min waktuta guna mendampingi anak-anakta i bas masa belajar, apalagi sesuai dengan perkembangan zaman enda, amin kita sibuk pe orang tua ya, arusna min kita pe lit lah waktuta guna banci ras-ras anakta untuk mengawasi dia di dalam penggunaan gadget juga ya. Ala genduari dah ndu melala denga nge enda kita anakta ntah lit denga si belajar online me bage. Jadi memang dia harus selalu entah lebih banyak waktunya di depan laptop atau juga handphone ya, tapi selaku orang tua kita mari dage sidampingi. La gia kita beluh mereken pengajaren, masuken, paling tidak adi sitemani anak-anak te kerjaken tugasna pasti meriah kapna ya, sab kami i rumah anak umur 2 tahun lewat sitik. Tapi ketika dia mencoreng-coreng juga kami dampingi, ya, meriah kapna. Corengna ka buku ni, kadang tan ni ka coreng-corengna bage. Ya, ertina, secara psikologis kalau kita mendampingi anak-anak kita, sejak dini, ya, mulai ya kitik-kitikna nari, anak-anak enda pe sangat merasakan kasih sayang kita, ya. Maka uga pe kita sibukna, ya, mari dage siluangkenlah waktu kita sedikitlah gia setep wari, guna banci memperhatiken anakta enda, i bas ia erlajar. Janah jenda, Moria kekelengen Tuhan sue ras temata enda merincuh kami metehsa. Jadi, i jenda siidah, uga, kalak Aten enda, lit rasa ingin tahunya yang tinggi, Moria pe min erlajar ka kita, makana i bas jaman si genduari enda, amin la gia kita mendapatkan pendidikan secara formal untuk belajar, tapi, pendidikan secara non formal pun bisa juga kita belajar, ya. Maka, perlu kal kita, ya, banyak melihat, banyak mendengar, banyak membaca, ya. Apalagi genduari i ja pe banci kita erlajar bage lah. I bas Google, banci sibuka, bage, kerna pengajaren-pengajaren, ya, artina tentang pengetahuan-pengetahuan juga. Bage pe buku-buku gundari, mbue kal idayaken bage lah. Adi aku nai sekolah, kuinget ka nge buku-buku loak pe itukur ka nge untuk menambah pengetahuan. Jadi jenda kita selaku Moria pe, selaku nande, selaku ndehara, amin pe umurta mungkin sudah 40-an, 50-an, 30-an bage. La nge bo terlambat kita enda belajar bage. Jadi, belajar enda labo formal saja, non formal juga bisa ya, pengalaman juga, guru paling berharga bage. Maka perlu kal kita banyak melihat, banyak mendengar, banyak juga bergaul bage. Sabap adi nterem temanta rusur, mungkin, cerita, kita juga lebih banyak mendapatkan pengetahuan. Tapi teman-teman enda pe yang membawa dampak positif lah man banta, ya. Bukan dalam artian, berteman dengan orang-orang yang penggosip, ya, tapi memang orang-orang yang memang kehidupannya, untuk berusaha maju, bagaimana kehidupannya dia sabar, bagaimana kehidupan, artina genduari dung, melala nge kita enda tidak pun mendapatkan pendidikan formal, tapi banyak juga talenta-talentana, ya. Ntah beluh merangkai bunga, beluh ia umpamana, mengolah pakaian-pakaian bekas untuk menjadi kalung, aksesoris-aksesoris gitu, ya. Ya, perlu kan kita, ertina belajar arah si e, ya, paling tidak, ya, pengetahuanta bertambah. Termasuk pe i bas erkiniteken, ya, ertina, kita enda si bergabung i bas PGI, adi kami jenda LIKABE KSHG, ya, marilah kita memang, ya, kita belajar dari gereja-gereja tetangga kita, baik i bas PGI, i bas BKSHG, adi jenda bas inganta lit ka Ekumenis Wanita Kristen, semakin banyak kita belajar tentang firman Tuhan itu, kita kan semakin mengerti juga apa rencana Tuhan dalam hidup kita. Maka, ola kita alergi adi lit hal-hal yang baru yang kita lihat i bas teman-temanta nari, ya, adi kin memang ia sesuai ras teologianta, sesuai ras Alkitab, ya, mari kita adopsi, tapi adi si la sesuai ras ajarenta, ya, enda, banci ka siban batasenna bage. Tapi, kami percaya, kita si megiken Kata Dibata i bas paksa enda, pasti lalap kerinduan kita untuk lebih lagi kita menambah pengetahuan kita me bage, termasuk pe kita arah megiken Firman Tuhan i bas YouTube si enggo isediaken hamba-hamba Tuhan, enda pe banci ka nambahi wawasan kita. Jadi, mungkin lit ka si cocok bas kita, mungkin si kurang cocok, enda pe kita kalah, pegejap-gejapkenca i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen ni Tuhan i bas Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 16 seh 21, ya. Adi siidah i jenda i bas ayat 17, ya. Ayat 17 enda, mulai ayat 16 seh ku 17, ya, siidah jenda makana kitik kal ukur Paulus erkiteken idahna penembahen berhala, bage pe, kegeluhen si melket, ntah pe banci ikataken perbahanen, ntah pe lagu langkah si labo mehuli. Jadi kitik kal ukur Rasul Paulus ngidah kegeluhen si melket, bage pe lagu langkah si labo mehuli. I jenda siidah maka pusuh Rasul Paulus ngandung ngidah kalak si enggo ndauh ras Tuhan. Bage pe, man kalak si ndarami keselamaten. Jadi, i jenda banci siidah makana Paulus enda seri biakna ras biak Yesus, guna mpersingeti manusia, gelahna ula ndabuh ku bas dosa, bage pe ula bengket ku bas perbahanen si ncedai kegeluhenna i bas erkiniteken. Jadi, nulak dosa merupaken gaya hidup kalak si dem i bas Kesah Si Badia. Guna ndatken keselamaten nandangi kalak si enggo ndauh ras Tuhan, i jenda me, kita selaku anak-anak Tuhan, iajuk kita guna erpala-pala, ulanai min kita nggeluh i bas sura-sura kedagingen, bage pe nulak perbahanen si jahat bagi kai si isuratken i bas Pustaka Si Badia. Maka, ula sicedai hubungenta ras Dibata. I ja pe kita ringan, tetaplah kita menjaga hubungan yang baik dengan Tuhan, bage pe hubungan yang baik dengan sesama. Gelahna banci kalak si enggo ndauh ras Tuhan e, banci idahna uga kegeluhenta. Orang yang sudah jauh daripada Tuhan, ketika dia melihat tingkah laku kita, ketika dia melihat kehidupan kita, lit kerincuhenna lako ulangi ia kempak Tuhan. Idahna kita uga nggeluh sabar, idahna kita uga nggeluh erkemalangen man Tuhan, idahna kita uga ngasup ngelawan sura-sura dagingta, uga kita banci ngasup ngelawan dosa la nggeluh i bas biak-biak doni. Enda banci iidah jelma si deban, janah lit kerincuhenna lako ulangi nandangi Tuhan. E maka perpulungen ni Tuhan, i jenda engkai makana kita isingetken harus tetap menjaga hubungan yang baik ras Dibata, gelah kita pe banci nggejapken uga penyertan Tuhan e man banta, janah kita pe banci ngikuti biak-biak Dibata. Janah engkai maka kita harus menjaga hubungan yang baik dengan sesama, ntah pe jelma si deban? Sebabna Hubungenta si mehuli ras temanta manusia, mabai ia guna ndatken keselamaten alu erkemalangen nandangi Tuhan, bage pe ngasup nulak sura-sura kedagingenna. Adi kita idah jelma si deban, sabar kita, ngasup nggeluh megenggeng, ngasup kita melawan sura-sura daging, jelma si deban pe otomatis merincuh ia nggeluh bagi kita e. Tapi adi kita pe labo sicidahken contoh si mehuli nandangi jelma si deban, Kita pe nggeluh bagi sura-sura kedagingan, jadi kalak si nembah berhala. Ku gereja ka kita, janah nembah berhala ka kita. Otomatis kalak si sama sekali lanai ia ku gereja e, la lit kerinduanna untuk kembali ku gereja. Sebab engkai, siidah ndai jenda pe situasi si terjadi i bas ogenta Perbahanen Rasul-Rasul 17 ayat 16, bage pe, ayat seterusna isingetken, asum Paulus nimai-nimai kerehen Silas ras Timotius i Aten, nembeh kal atena, sebab melala idahna patung-patung i kuta e. Perbahan si e ngerani ras kalak Jahudi bage pe ras kalak si deban si ikut nembah man Dibata i Rumah Pertoton. Bage pe tep-tep wari ngerani ia i tiga ras kalak si mentas si nggit megiken ia. Reh pe piga-piga guru i bas golongen Epikurea ras guru-guru i bas golongen Setoa nari ersoal ras Paulus, janah lit kalak ngerana ncakapken Paulus nina, "Kai nge si ikataken tukang koyok ena, kai pe labo lit pemetehna." Jadi, enda ngatakenca man banta makana untuk pebelangken Berita Si Meriah e, enda memang sangat sulit bagelah untuk meyakinkan orang lain tentang kuasa Tuhan sangat sulit. Jadi, i jenda me perlu kita selaku anak-anak Tuhan memberikan contoh yang baik kepada orang lain, agar orang lain juga tertarik untuk mengikut Yesus. Jadi, perlu sijaga hubungenta ras Dibata, amin gia mbue perbebenta. Tapi ola siraguken kuasa Tuhan, bage pe menjaga hubungan yang baik dengan sesama. Amin mbue pe perbahanen jelma si deban la mehuli nandangi kita, tapi ola kal lit dendam i bas kita. Ula lit kal sura-suranta guna erbalas, sebab engkai hubungan yang baik dengan sesama. La pe banna mehuli, tetap lakoken mehuli. Adi tetap silakoken si mehuli, otomatis pe ia kari ikutkenna ka nge perbahanen tah pe biakta si mehuli e. Jadi Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, Mari dage radu ras kita, guna banci lalap menjaga hubungenta si mehuli ras Dibata, i ja pe kita tading, jangan mudah tergoda dengan allah-allah di dunia ini, tapi percayalah hanya kepada Tuhan saja. Bage pe perlu sijaga hubungenta ras manusia. Si la pe kita sada kiniteken perlu jaga lalap hubungan yang baik ras manusia, sebab engkai kita endalah makhluk sosial. Alu perbahanenta si mehuli, otomatis jelma si deban pe meriah akapna ras kita, terpuji gelar Tuhan, janah arah kegeluhenta pe banci reh buena kalak si erkemalangen nandangi Tuhan. Amin.